башланы, дини мәгърифәт үсешә башланы. Һәм шул вакытта кызыксынып мин өйрәнә башланым Коръәнде, һәм Коръәнгә карашты, һәм атеистик китаптарга яңа күз белән карый башланым. Онда инде тормышымда ла бик күп үзгәрешләр булды, төрле фаҗигале мәлдәр дә булды. Һәм ана шул фаҗигаләр аша, шул уйланудар аша ул дингә караш үзгәреп китте. Менә һәр заман идеологияһен халыкка yetkерүсе булып зыялылар тора бит инде. Үзе сорын кыйммәтләрен, ышаныстарын халык күңеленә халалар. Ошый хәттән әйтәк совет усырында дингә карата караштың кире булуына язучылар, әдипләрнең дә йогынтыһы зур булды. Искитмәле зур булды. Бына без мәктәптәрдә әйтәк укып өйрәнгән шул ук Мәҗит Гафуриның Кара йөзләр әсәре. Дингә каршы әйбер дип өйрәндек бит инде. Бына бүгенге күзлектән караганда һез нимә әйтер идегез? Мәҗит Гафури гомумән ул бик динле кеше булган. Мин уның бер китабын таптым, Үзбәкстанда күрдем, уны базарда көнбагыш һатып торгандар. Шунда безнең Хәмзә исемле агай, ул муллайны Үзбәкстанда башкорт муллаһы, ул күреп калганда, бәй борынгы язу, нишләп буны буларауш иттереп тәләф итеп яталар дигәндә, бу китапты шуга кагыз хатып алып биреп, шул китапты тегеннән хатып алып киткән. Фараб алып киткән. Һәм шул китапты алып асып караһа, Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип тәүге һөйләм тора, һәм Мәҗит Гафуриның китабы булып сыккан. Ул уның балаларга нәсихәттәр китабы. Менә түгел генә уның онытканмын нисек аталган китаптың. Әмма шул балаларга нәсихәттәр, кыз балаларга нәсихәттәр язылган китап булып сыккан. Шул вакытта шул һүзләрне ишеткәндә, менә минең башыма барып китте. Бәй, Мәҗит Гафури бит ул белемде алган мәдрәсәлә. Дини гыйлеме булган. Дингә багышланган әйберләре булган. Һәм капыл бuna Кара йөзләр. Кара йөзләр уның диндән баш тартуы булды микән дип уйлана башланым. Һәм шундай фикергә килдем. Кара йөзләрдә буны хәзерге көндә күрһәтмәйләр. Уны безнең dinliler o dinge karşı dehri bir eser tip karşı sığış yahanlar da kurhan şundan da şeklenip kurhetmeylerdir. Ama o kitap Мәҗит Гафуридің o eseri zaman yoğuntuğuna yaraşılarak etip yazılan bulhala baribir de til tübünde yata bizden ruhanilerden, dinilerden, buna әлеге көндәлә килеп сықты, buna dinli bulup yürügen, ruhani bulup yürügen kişiler arasında kızганычка karşı ısray, dinim tip түгел, künüm tip yürügen kişiler. Buna şu kişiler ular dinden taypılgan kişiler. Ular din ehli bulup yürügen halindələ, ular dinden taypılgan kişiler bulgan. Demek buna şu zamanda bizden 20-si buat başında bizden ruhaniler arasında la sir kitken bulgan o dinden taypılı. Hem dinde artığın yiberu diyen düşünsele var. Şu kimdir belki şu heroylar Мәҗит Гафуридің eserindeki heroylar, Kara yüzlerdeki kimdeler bulgandır belki ihlastan inanız ama artığın yiberu. Kimdeler indi dinhizlik kurtu düşkan bulgan konuline. Hem bigrak da buna şu bay adamlardan dinden kituğu şu kuruniş halıngan onda. Әдипләрнең бурысы ул иман рух хагында тору бит инде. Менә ошо яттан ул иман рух хагында тора икән, димәк динле булырга тиеш дигән фикер йөритү ул моны хакмы? Безнең бүген башкорт әдәбиятында дин юлына баскан әдипләр бар, тик улар менә бармак белән генә ханарлык. Мин безнең язучыларны bizden yazıçlar ışmaha bik bay, bizden yazıçlarımız küp. Hem min ulardan bütün de imanlı kişiler dep bilem. Kimdir dinlimen dep asıqtan asıq ayta, kimdir buna hatta o'zi anglamay. O ağıl ko'nglinde bit ana şol Allah Teala bergen qimmatlarni yürütü. Hem bizden yazılgan eserlerimiz Башкорт әдәбияты гомумән ул изгилеккә өйрәтүсе, изгилек кыйммәтләрен араслаучы әдәбият. Безнең әдәбиятыбыз
бына ошо булганыштар һәр әдәбиятка, һәр прессага төшеп киткән мәлдә лә теләһә нинди тауфикһызлыктар ярылып яткан мәлдә лә ул экранда булһын, ул китаптарда без хәзер нинди генә бысрак гәзиттәр күрмәйбез, нинди бысрак журналдар күрмәйбез, әмма безнең башкорт әдәбиятында кайгына әҫәрде алып карама тауфикһызлыкка юл юк. Шуның өчен дә безнең әдәбият мин бик иманлы әдәбият дип һанайм. Инде бына дингә турынан-тура багышланган әҫәрләр әлбәттә әз. Халыкка бына ошо безнең дини кыйммәттәребезне аңлаткан, уга яңа карашты сагылдырган әҫәрләр әле әҙерәк. Бына яңа гына мин укыным Раул Бикбаевтың 303 хадис дигән. Ул урыс теленә лә тәрҗемә ителеп, хадисләргә таянып язылган шигъри йыйынтыгын укыным. Бик матур йыйынтык. Уның ардаклы шагыйребезнең Коръәнгә, хадисләргә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә игътибарын юнәлтүе бик тә һәйбәт. Һәм олы шагыйрьнең бына ошо темага мөрәҗәгать итүе ул үзе үк минеңсә яшьләргә бер өлгө булып тора. Һеҙҙең дин юлына баҫыуығыҙ ижадҡа йоғонто яһамай ҡалмағандыр, әлбиттә. Мына ошо йәһәттән ниндәйҙер темаларға, ниндәйҙер тотонаһы даирәләргә сикләү һалманымы? Ниндәйҙер? Сикләүҙе көслө генә һалды. Бына донъяуи мәсьәләләргә мин элеккесә бына хискә генә ҡоролғаныраҡ бәлки шиғырҙарымда булғандыр. Һәм диндән киткәнерәк түгел, дин йәһәтенән бәлки бик уңышлы дип әйтелмәгән әҫәрҙәрем булғандыр. Мин 5-нче йылда хажда булып ҡайттым. Был хажға барыуымда ҡапыл ғына килеп сыҡты. Күптән өйрәнеп килһәм дә дин мәсьәләләрен, мин хажға барырмын дип йыйынмайным. Һәм хажға йыйынып сығып киткән ваҡытта мин китап яҙырмын дип тә уйламайным. Минең маҡсатым ул түгел ине. Минең маҡсатым ысындан ихластан бына ошо ҙур ғәмәлде ҡылыу. Ҡайтҡас инде йөрөй биргәс, ҡапылда мин бит унда йөрөп ҡайтҡанмын икән, Алла Тәғәлә юҡҡа ғына юлымды асмағандыр. Мин шуны асырға тейешмендер, шуны күрһәтергә тейешмендер, кешеләргә бәйән итергә тейешмендер дигән уй уянды ла мин ултырып Йәннәт баҡсаһы дигән юл яҙмалар рәүешендә теҙмә бер әҫәр яҙҙым, эссе дип әйтергә була. Ул эссене баҫылып сыҡҡандан ул бик тиҙ таралып бөттө. Шунда инде мин ныҡлы инандым, был темаға китап кәрәк. Һәм һуңынан «Күсле ил» тигән китап булып ул донъя күрҙе. Бына ошо китапта ул «Күсле ил». Бында минең хаж яҙмаларымда ингән, Урал батыр тураһында уйланыуҙарымда ингән һәм ғөмүмән беҙҙең әйтәләр халҡыбыҙҙың яҙма ҡанун нәмәһе булмаған тип, яҙма ҡанун нәмәбеҙ беҙҙең Ҡөрьән булған. Әммә беҙҙең яҙылмаған ҡанун нәмәбеҙ булған, милли асылыбыҙҙы асҡан ул беҙҙең мәҡәлдәребеҙ, әйтемдәребеҙ. Мин шулар буйынса башҡорт халҡының яҙылмаған ғаилә кодексын тергеҙҙем. Ул да беҙҙең дини ҡиммәттәргә бик ныҡ таянған бына ошо мәҡәлдәребеҙ, ошо әйтемдәребеҙ. Бары тик унда дин генә тип әйтелмәй. Әммә дини мәҡәлдәрҙән бер-ике әйтеп китер идем. Динһеҙ кеше, мәнһеҙ кеше тигән мәҡәл һәм динһеҙ кеше, йүнһеҙ кеше тигән. Ул ана мәҡәлдәр йыйынтыҡтарына ингән түгел, мин уны бары тик ишеттем.